Yus hais kws muaj dlaj lawm pab tswv, tag ho muaj dlaj nyias ib cov ho muaj dlaj lawm pab tswv, yuav kom tib leeg yuav kom txwv. Koj txiv tuaj hais ne, koj txiv tuaj muaj dlaj pab tswv tag li mas koj txiv tuaj hais kuv tias muaj kav cov yus hais dlaj es peb yuav cog qauv. Koj quaj kiag me dlaj, txiv me dlaj cov pem li hais yog. Cov ab tus ces muaj dlaj lawm pab tswv tag huv si, cov ab tus txoj hauv ces muaj hais tias rag tsuav lwj tag si. Yog taj koj pab tswv yog puab xwb tsis yog. Kuv tsis paub tias yog leej twg txav, kuv ntshai tias yog mej txav xwb no. Kuv ntshai tias mej txav xwb, kuv tsis tau txawv ntshai na. Tag kis yog koj nyeem yog mej xwb yog. Kuv tsis paub tias yog peb los tias yog leej twg. Koj lees zoo zoo li. Koj lees zoo zoo li. Koj lees zoo zoo ces peb tsis hais tias ib ua fim lim koj li. Kuv hais tias nyob yog peb xwb os, yog luag cov heev heev mas koj tus koj mas ib leeg tsis nrhiav yuav tib leeg. Muaj qhov twg peb yim los paub meej tig yim yog koj li xwb tab mas vim peb muaj tsi los tes. Ua li mas peb tsis kheev hais tsis kheev ua tau mos peb txuj xauv tuaj muab koj ncaws cuag ncaws dlev li tab mas vim hais meej pem hlo los peb muaj tsi los kuam tag nrho peb tsis kheev ua nyab. Peb yuav tsum siv lus zus tus kuas lo koj mas peb li mam tsab nkaus los thov tis nrab nkaus koj cov niag plaub hau no mas peb li mam ua. Mas kuv hais koj na, mas koj lees zoo zoo xwb thoj. Koj lees zoo zoo thoj peb tsis paub, peb tseem paub has tas koj muaj peev xwm nyiag tab mas koj muaj peev xwm lees hab. Qhov twg mas peb paub taag, koj muaj qhov kws koj nyiag, ces koj lees zoo zoo, ces peb tsis has dab tsi li. Qhov no khom mam teb chaws thoj, teb chaws tsis ntaus koj ib teg los, ho peb tuaj tsis ntaus koj hab. Tab mas yog koj tseem tawv los no mas kuv has meej pem no rau koj nyab. Koj thev npaum twg los kwv lam koj tsis yog txiv, rau koj xwb thoj. Thaum ub koj nyiag peb los mas kuv has meej pem kuv xav ntaus koj theem, kuv tuaj ua rau koj lub pob tsaig no tab mas kuv saib koj tsis tau lus tuam tsis tau txaus xyoo, ua koj ntxeev hlo xwb ne. Koj xav ntshai kuv tus niag laus laus no es kuv tseem ntshai koj no. Kuv tus laus laus no tsis tau ntshai koj lauj. Mas koj lees zoo zoo xwb nyab. Koj tsis lees no, ib ntsis mas koj nkaj cov zaub koj nrhiav koj nyab. Qhov peb tsis paub thiaj koj tsis lees los tau, tab mas qhov peb paub thiaj koj tseem lees zoo zoo rau peb. Vim peb ob peb yim, peb peb me yim nyob ntawm no ces koj, peb nyeej los koj theem no, koj xav ntshai peb tsis paub, koj nyob puag tim huv. Koj xav yuav thoob mus theem kuv dlawb kuv muag koj mas. Koj xav yuav hom thoob ne? Tsis nyiam koj muab, koj tuaj tias koj nyiam nyiam koj li. Koj muab, koj muab mas nyiam. Ib xuj mus, ib xuj mus koj niam paub mas nyiam. Koj tau nyias los cuab muaj 10 hnub los. Koj nyias tab tsi koj nyias muab los koj nyias tsi, nyias tsi hais. Koj nyias muab mus xwb li. Koj nyias ib yam tab tsi tsis nyias li lawm. Muab cov muab no koj tseem nyias ntau qhov los tsis nyias? Kuv paub koj nyias ntau qhov. Kuv lam nyias lub thoob hab lub cov mus xwb. Ntawm peb tuaj koj nyias tab tsi tsis nyias. Cuj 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 tej qab ntawd tej yog leej twg yog koj los tsis yog? Koj paub yog leej twg koj, koj paub twg koj qhia peb li. Kuv has koj na, nim no koj qhia lawm ib tug ces kuv siv tha rau koj, kuv siv muaj qhov caij hab ntawd nchuav rau puab, kuv tso koj tseg. Tab mas yog koj tsis los li los noog koj mas yog tus tub seeb tab mas koj qhia tsis los ib tug tub seeb li los mas chắc chắn los yog koj tuaj li. Koj plaub tsib lub nrees no cia koj ib leeg kiag. Peb koj poob ntau lawm, tsis yog yooj yim lawm. Koj xav ntshai peb ob nyuag yim Hmoob kwv nyob ntawm no peb yuav tsis paub faj peb ruam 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 peb xav noj quav xav cem nej cov qau no. Xav ntshai cem koj tus qau no tsis tau cem lauj. Koj xav ntshai peb yooj yim no. Peb ob niam txiv tuaj muab saib tab mas tsis tau yooj yim lauj. Muab tsis tau los koj saib mas peb tsis tau lim hais, peb hom muab peb tsis lim hais. Peb ntsab nkaus no thaum twg mas peb yuav mus thaum ntawd xwb. Ho peb muab tsis yog mas peb tseem paub koj los peb tsis kheev muab li. Tab mas peb ntsab nkaus no thaum twg mas 10 nrau peb muab ua ib nrau rwg na. Koj paub peb lub cai tsis tau. Tsis tau, tsis tau no mas. Koj tsis tau paub a? Tsis tau paub peb lub cai a? Kuv mas kuj tuaj nyiam tag ntshe kuv tsis ua ib yam li lawm. Koj ua tus neeg zoo xwb no. Kuv ua xyaum ua neeg zoo xwb. Hu ua txuv tuaj na. Điện thoại ở đâu? Koj mas muab kuv txhais tes no them kuv lub nrwg no cab kuv tag lawm. Mas muab ua, muab ăn quả cho con không ạ? Koj nyiam qaum ntau xub mus tau koj cov muag tau tiag na. Koj txwj muag cov tuaj ib pliag nqa xub no tau cov mus xub tau. Tag nrho peb cov tuaj mus hais cov mus tau. Mus nqa xub tau nyaj. Koj ntu na. Peb xav muab txuj yeeb mus tsaws tsaws ntau tid os. Ib xub muv kuv kwv teev nyas ob caw thaum ib xub muv vim xub muv noj lus rau no mas xub muv noj yeej nqa paj mas peb muab nyas plaub tsib yav mas xub muv li mas tsiv li mas pam. Ib xub muv kuv kwv teev lawm hais tias los, los, koj mas koj nyob ntawm peb tsis muab koj khi, tsis muab koj ua li os. Koj nyob zoo los koj txiv mas peb txhom los koj mas tam heev no mas tsis ua si los. Koj mus ib li. Tsuas tes tub sab es lus ua plis es mov ntuj es puas tom tim heev khoob puas tom tim ua koj lub nuj koj lus es koj dua. Koj cia li muaj, yog li yog koj dua nyiam no tias koj ua tub sab koj puas fuaj noj lawm, nruab nuj lus nyob nram hov xwb ne, mas cia li kwv lawm li mas yog fuaj noj lawm tsis yog tub sab lauj. Muaj li ko es ua cas koj tsis moog ua lam ua teb tsis moog thov thoob muv mus cuaj muv ua nyiam muv mas mus thov thoob muv a. Ntsa xeeb na, leej twg mus has yus rau rag nyam los lub ncauj los twb tsis has mas ua cas mas koj mus nyag los thoob muv mus nyag los muv a. Yawm tsaab xyaa koj tsis muaj nqe ne. Kuv mas kuv tshaj ntev koj tus. Peb xav tau peb kwv npawg zoo npaum na peb. Kuv saib koj mas koj tus keej mus kuv sab ntev koj xub nug koj tsis ua li ces koj tuav nrov hauv koj li os. Peb cov yog tseem tau ua me cov tim huv thiaj me tub muab ntaus yuav tuag koj. Peb mas yog hais tias tseem nyias kwv tsis tas hais kuv li. Txhais mob tag tim. Koj rov qab hom lawm, hom lawm yuav tsw thiab. Leej tag tuaj leej koj tej thauj tag tib li nyias xwb. Tsis tau mus kwv rau koj no, tsis tau hab tim tus nyias mus ua zoo los koj cov tias ces muab nyias rau puab, yog nkauj tij, kuv npaj kuv rau kuv lab nyias los kuv li ib txhub qhov no. Kuv ib lus li. Kuv tuaj mus no meej pem teeg kuv ntshai koj cov ua lub cuaj cim txiv txaij pab tag kuv tuaj hais koj meej pem zog li ne. Es yog peb ntxiv peb muab tso koj lees lees. Tsis lees li. Lees yog muab tsis los tes, muab tsis lees li. Koj tau peb cov no hais tau koj ces koj txwj nyiag koj lees xeeb xwb no ne. Kuv twb hais koj tias wb tsis tau no ne, kuv twb tias koj nyiag txiv kuam lub cuab cim txiv muag pob tsev li, ho koj nyiag kuv lub cuab cim txiv txaj pob tag tsev no, kuv twb hais koj meej pem, kuv twb noog los meej pem tag kiv li lawm, tab kuv tias kwv cia tau mam mam saib koj ua cas ua xwb na. Koj tus koj mas lub no lub koj xau peb mas yam twg, koj ua kuv lub thoob poob hais tias koj kwv khej nyiag rau kuv lub thoob cia xwb, kuv tsis hais khej kuv lub thoob cia xwb. Yus ntse yus no, puab yuav. Koj tias peb ntse xwb thiab. Kuv tuaj hais koj tab koj tsis lees li, es koj tias xeeb tau lug. Koj lees zoo koj tsis tsum ntau ib teg li ne. Koj qhia peb seb yog nyias yog ua. Koj coj mus ua twg lawm? Tau mas yog koj tsis lees uas tas tuaj koj nyob kuv tsis ntshai koj tab koj dloos tshav no. Lees li. Koj muab cas muab. Koj muab cas muab, koj tuaj nyiag nyiag ne. Tej nuav ne. Koj nqa hlo lub tawj siav mas. Cas koj tsuas nqa lub tawj mus rau tom laj hab. Lub tawj cuaj ne. Koj twb nyiam lub tawj cuaj, koj muab lub tawj cuaj rau tus noog coj mus muag nrog khu maiv kawg nrog nyias na, kuv maim ua ne. Es los 40 txheeb, koj coj lug tas ntau npib tas 20 txheeb, txheeb 20 txheeb ne. Koj tias peb tsis paub. Maiv. Koj qhab meej meej os. Kuv ho tau tau li koj. Koj qhab tsis meej mas tseev teem. Yog koj nkaus. Puab yuav tsis paub koj. Paub yog nkauj nkaus. Ib me yam tsis tub lub tawv qis qis tau. Kuv muaj siab ces tus noog yog kuv lub, lub tawj ces yog lub tawj mas yog yam lub. Lub tawj yog yam lub. Lub tawj yog koj lub yog koj lub tawj cuaj. Mas kuv muab dlai ntawm ib tsi. Ua li mas tawj nyob ntag koj. Koj tuaj nyiag lub tawj rau koj noog theej lub tawj lawm. Muab lub tawj theej tas tus noog coj mus lawm kuv tsis paub tias nyiag ua ntej ua tawj, vim lub tawj nyob nrag, nyob nrag suav rau tus noog nyob nrag ne. Tus noog ces tij no twb muaj hais, yog muaj tsis tuaj nyab. Nws no kuv koj lub neej muab koj tuaj tshwv ntawm no mas yim los kuv ho koj lawm. Mob kuv qhov lub kuv. No lub sab no li. Li tus npawg ntsis nkaus li tej no tsis ntshai li cas. Muaj peev xwm koj mus nyiag no xwb koj nyiag npaim ho npoo npuab yam twg li no ntau npawg. Kuv qha koj na, koj mus nyiag tas suav no tej. Kuv pum koj mas kuv tsis qha, kuv tsis ncaim koj. Mus nyiag tas suav no tej. Tab mas cas koj mus nyiag peb? Koj ib koj tub muab has tas điện thoại coj los kais zog ib hmos, ib hmos ib teg rau koj ua ib sab no na. Ua cas koj ua hom koj. Vim yog peb tsis pum koj tias koj nyiag lub thoob, nyiag pes tsawg. Nkauj, xav ua koj puas hlo, puas hlo koj mus cuav puj cuav yawg xwb na. Tab mas vim ua tsis laus no xwb na, kuv lub xyoo lub. Xav ua koj puas cuav puj cuav yawg xwb.